Bapak bertubuh gendut yang notabene adalah atasannya tidak mau tahu. Ia mempertanyakan mengenai kongres penting yang akan segera dilaksanakan. Pria ini pun berusaha semaksimal mungkin untuk tetap tenang dan menguasai keadaan. Namun situasi dan kondisi saat ini benar-benar membuatnya tidak nyaman, sehingga beberapa jawaban yang keluar dari mulutnya terdengar tidak masuk akal. Hal itu tentu membuat atasannya tersebut merasa ragu, dan mereka pun lekas pergi meninggalkan ruangan itu. Bukan hanya pria ini, kita juga belum tahu alasannya mengapa burung-burung ini nempel padanya. Kira-kira kenapa ya? Simak kelanjutannya hanya di Semesta Film.